Хьакха байпа. Со хьакха байпа ю. ХӀара сан жима волу ваша хьакха ю. ХӀара сан нана хьакха ю. ХӀара сан да хьакха ю. I'm Peppa Pig. This is my little brother George. This is Mummy Pig. And this is Daddy Pig. Peppa Pig. Ich bin Peppa Wutz. Das ist mein kleiner Bruder Schorsch. Das ist Mama Wutz. Und das ist Papa Wutz. Peppa Wutz. Yo soy Peppa Pig. Este es mi hermano pequeño George. Esta es Mamá Pig. Y este es Papá Pig. Peppa Pig. Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. Świnka Peppa. 私はペッパピッグ。この子は弟のジョージ。お母さんのマミーピッグ。お父さんのダディピッグ。ペッパピッグ。 Jag heter Greta Gris. Det här är min lillebror Georg. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa Gris. Greta Gris. Česká televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa, tohle je můj malý bratříček Tom a moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepino. Свинка Пепа. Я свинка Пепа. Це мій менший брат Джордж. Це мама свинка. А це тато свин. Свинка Пепа. Én vagyok Peppa. Ő pedig az öcsém Zsoli. Íme az anyukám. És itt az apukám. Peppa malac. Jeg hedder Gurli Gris. Her er min lillebror Gustav. Og det her er mor Gris. Og her har vi far Gris. Gurli Gris. 我是佩奇，这是我的弟弟乔治，这是我的妈妈，这是我的爸爸。小猪佩奇。 Ben domuz Peppa. Bu küçük kardeşim George. Bu anne domuz. Ve bu da baba domuz. Domuz Peppa. Jaz sem pujsa Pepa. To je moj mlajši bratec Jure. To je mami pujsa. In to je oči pujs. Pujsa Pepa. Аз съм Пепа. Това е моето братче Джордж. Това е мама Прасенце. А това е татко Прасенце. Пепа. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George.